sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu anāgate kāle. Ahaṃ bhante bhojanānaṃ sālīnaṃ sabbhuvaṃ sabbalaṃ paccayaṃ parisuddhaṃ buddhagasaṅghaṃ piṇḍapātaṃ karomi. บ่ຂາດຂອຍໝອງມົວ ຍົກໃສ່ຫົວທານທອດ ຈິດໃຈປອດເຫຼື້ອມໃສດີ ຂໍໃຫ້ພະແມ່ທໍລະນີຈຳຈື່ ໝາຍຊື່ໄວ້ທຸກອັນ ນາຍກຸມພົນກຸມພັນທັງສີ່ ທຸກທີ່ພ້ອມອິນພົມ ຂໍໃຫ້ມາຊົມ ຂອງທານຝູງຂ້າ ຂໍໃຫ້ເຖິງຊັ້ນຟ້າ ແລະ ນິລະພານ ຜູ້ມີພະຄຸນທັງຫຼາຍ ໝາຍມີບິດາມານດາເປັນຕົ້ນ ຄູອຸປັດຊາອາຈານ ຍາຕິກາວົງສາ ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທານ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ແລະ ສັບພະສັດນ້ອຍໃຫຍ່ ທີ່ເປັນເພື່ອນທຸກ ເກີດແກ່ເຈັບຕາຍ ຢູ່ໃນວັດຕະສົງສານນີ້ ນັ້ນແດ່ກໍຂ້າເທີ Kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosānaṃ kalyāṇaṃ satthaṃ sabbyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ abhidhammaṃ brahmacariyaṃ pakāsena no okāsa ārādhanaṃ karoma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya saṅkilisikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicārā dhammā, avitakkavicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino napacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, Atītārammaṇā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā Paccayo, samanantarapaccao, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissekitabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ.